fullt af kerrum og vögnum. Þetta allt eins maður. Ég veit ekki, ég var að taka gíðið svona á þetta spökkdækin. Spökkdækin? Það gott í sig? Ætlum að geta svo notað ofnhanska bara. Límt það saman. Hei, sjáðu. Þetta maður. Hvað langar þetta? Alltaf þetta alveg þetta. Kerruleiðangrinum okkar var loksins að ljúka. 3. október. Hann hófst í ágúst. Hér bara komin ósamsett kerra. Beint frá útlöndum. Ég held að þetta er að fara að segja eitthvað. Þetta, mér veldi þessa kerru af náttúrum ástæðum. Hún er þung. Já, við bæði ég og alla erum þannig að við svona finnum einhvern til svona að skvíla svona á kerrinni til að líta. Þessi er svona aðeins stabíli, hún er aðeins svona þyngri og svona auðvitað svona hvað hvarfinni. Og ég fannst þú svo mikið að það verða með kerru svona framdekkin geta verið svona föst. Og svona þegar ég keyra svona eitthvað í krónunni, ég veit ekki snúa, það myndi ég alltaf beigja í alveg áttina. Og þegar þau séu svona þá keyrinn er veikt og þá verður ekki að þess að þess að beigja. Annað svona hægt að verið þess að kerru var að það er þess að taka kerrustykkið af. Kerrustykkið er tekið af. Ná, og það var smúðið. Aukt handtak. Við getum tekið kerrustykkið af núna. Og sett. Svo. Barnavöruverslun dagsins er húsgagnaheimilið í Grafarvogi. Við erum spenntar sko. Ég er spenntar. Nei, þetta er ekki ekki. Og það er ís. Þetta er svo ruglandi fyrir svona foreldra í fyrsta sinn. Þú veist, hvað er mörst, hvað er ekki mörst. Þetta. Þurfum við ekki svona blökt mini-klósett. Eða svona sófasett fyrir barnið. Hvað er þú að gera? Þetta... Þú veit ekki að þú? You could do it. No, alltaf ljúfast. Það er þetta allt ready. Eina sem ætti að gera er að þvó þvottinn. Þvotturinn.